Salam sejahtera, kami dari kumpulan 1 bagi subjek SGHU 4133 yaitu Topography Mapping Using Remote Sensing akan membentangkan tentang pemrosesan data IRS. Ahli kumpulan kami terdiri daripada Angelina Deidre, Nora Malawit, Kefli Tekin, Melbourne Nyuk Chiyong. Satelit Remote Sensing Eropa IRS adalah satelit pemerhati bumi pertama Agensi Angkasa Eropa. Ianya dilancarkan pada 17 Julai 1991 dan menjadi orbit kutub Sun Synchronous pada ketinggian melebihi 700 km. Bagi proyek 2, kumpulan kami telah diarahkan untuk memproses sumber dari IRS secara khusus. Data SAR ini boleh diproses menggunakan software tertentu seperti PCI Geomatica, ERDAS, ENVI, SnapESA untuk menjana DEM dan DTM dalam penghasilan peta topografi yang dapat menonjolkan elemen SAR seperti speckle, polarimetry, shadow, foreshortening, layover, relief displacement, dan surface roughness. IRS terbahagi kepada dua, yaitu IRS-1 dan IRS-2. Kedua-dua satelit mempunyai instrumen yang sama yang memungkinkan aplikasi memperoleh keuntungan dari kedua-dua satelit, manakala NBSAT adalah kesinambungan dari IRS-1 dan IRS-2. NVSat-1 adalah pengganti satelit sensor jauh European Space Agency ESA, IRS-1 dan IRS-2. Satelit akan memberikan kesinambungan dengan kebanyakan pengukuran IRS-1 dan IRS-2 dan menambah keupayaan baru yang disignifikasikan. Satelit dilancarkan pada awal tahun 2020 dengan jangka waktu operasi 5 tahun. Objektif misi NVSat-1 bertujuan untuk menyokong pemantauan dan kajian terhadap perubahan persekitaran dan iklim bumi, pengurusan dan pemantauan sumber-sumber bumi, baik yang boleh diperbarui dan yang tidak boleh diperbaharui, dan pengembangan pemahaman yang lebih baik mengenai struktur dan dinamika gerak dan dalaman bumi. Kelebihan SAR satelit adalah lebih banyak liputan, kos operasi yang lebih rendah, tidak dibatasi oleh keadaan penerbangan atau jarak lapangan terbang, pemandangan yang luas, dan pemrosesan isyarat yang agak sederhana. Namun di sebalik kelebihannya juga kekurangan menggunakan SAR satelit, yaitu lebih mahal untuk merancang, membina, dan melancarkan, dan lebih sukar untuk menyediakan pelbagai polarisasi dan frekuensi. Tidak dapat diterbangkan di mana sahaja berdasarkan permintaan, dan resolusi yang lebih rendah secara umum. Objektif pada proyek ini adalah untuk mendapatkan pengetahuan tentang bagaimana menggunakan data Active Remote Sensing, spesifikasi muat turun, label data, tajuk data, polarisasi, dan lain-lain. Kedua, untuk memproses data SAR dengan menekankan kepada topik berkaitan dengan pemetaan topografi terestrial. Ketiga, untuk menganalisasi ketepatan maklumat topografi daratan yang dihasilkan menggunakan analisis kualitatif dan kuantitatif. Dan terakhir, untuk menghasilkan laporan dan juga manual pemrosesan. Bagi metodologi, data yang kami ambil adalah data IRS daripada laman web ESA. Perisian yang digunakan adalah seperti Snap, ArcGIS, Global Mapper, dan PCI Geomatic. Bagi overview data, produk SAR adalah multi-look
di mana speckle dikurangkan, ground range image yang diperolehi dalam mode image, dan produk ini amat berguna kepada pengguna yang berminat dalam aplikasi remote sensing. Ianya juga sesuai untuk tujuan calibration. Produk ini dikalibrasi dan dibetulkan untuk SAR antenna pattern dan range spreading loss. Radar backscatter boleh diperolehi daripada produk untuk pemodelan geophysical dan tiada pembetulan digunakan untuk kesan radiometrik yang disebabkan oleh rupa bumi. Kawasan image tidak dijokot dan terrain distortion tidak dikeluarkan dalam produk tersebut. Ini adalah senarai deskripsi bagi produk SAR. Seterusnya, ini adalah general workflow geocoding dan RTC processing menggunakan ASF MapReady. Ini adalah metodologi pemrosesan DEM menggunakan software Snap, dan ini adalah metodologi keseluruhan dalam pemrosesan sehingga produk akhir. Proses kalibrasi dalam perisian Snap adalah penting dalam microwave image processing karena beberapa data berkemungkinan berlainan akibat incident angle dan relative brightness level semasa penyediaan mosaicing. Bagi terrain correction dan DEM, dalam proses ini geometric distortion dibetulkan menggunakan DEM dan producing map projected product untuk geocode image. Digital elevation model yaitu DEM akan membetulkan inherent SAR geometry effect seperti foreshortening, layover, dan shadow. Dalam proses ini, DEM pada kawasan tersebut juga boleh dijana. Fungsi utama proses multi-looking adalah untuk mengurangkan noise pada image data. Proses ini juga adalah untuk mengeluarkan approximate square pixel spacing selepas conversion daripada slant range kepada ground range. Speckle reduction, proses kerja speckle reduction dibuat untuk mengurangkan amount speckle yang ada dalam data menggunakan speckle filter. Terdapat banyak jenis speckle filter yang tersedia dalam aplikasi remote sensing. Setiap filter tidak semestinya bagus daripada filter yang lain, ianya bergantung kepada data. Untuk mendapatkan filter yang terbaik pada data, perbezaan boleh dilakukan pada result setiap filter yang digunakan. Ini adalah classification map using IRS1 dan IRS2 SAR, di mana liputan kawasan adalah di Likas, Kota Kinabalu, Sabah. Perisian yang digunakan untuk kerja-kerja classification adalah PCI geometric, di mana kumpulan kami berjaya mengklasifikasikan kawasan water body, building, open area, dan vegetation. Ini adalah contour map yang dihasilkan oleh kumpulan kami. Kumpulan kami menggunakan Global Mapper untuk generate contour, di mana setiap interval contour adalah 2.5 meter. Ini adalah peta DEM, yaitu Digital Elevation Map, yang diproses menggunakan perisian Snap, dan seterusnya proses menghasilkan plan menggunakan aplikasi ArcGIS. Melakukan proses analisis untuk proyek yang kami laksanakan ini, beberapa kaidah boleh digunakan yang melibatkan data-data untuk 3D, yaitu contour, slope aspect, dan view shed analysis. Untuk proyek kami ini, kami menggunakan analisa kontur untuk membuat penilaian terhadap hasil kerja kami. Hasil DEM adalah daripada proses yang kami bandingkan dengan data topo sedia ada serta data IFSAR yang ada bagi kawasan Likas, Kota Kinabalu. Melalui perbandingan kami,
Kami mendapati bahwa perbedaan bagi ketinggian dengan data IFSAR hanyalah pada 0,3 sehingga 0,5 meter. Manakala berbanding dengan topo, beza ketinggian adalah 0,5 sehingga 1 meter. Accuracy untuk classification pula mencapai 90%. Ini adalah senarai rujukan yang kami rujuk bagi menyediakan proyek ini, dan seterusnya video pemrosesan data IRS ataupun SAR menggunakan aplikasi Snap.